Rangchak Tripura ha, kokthai koktang bai bolaijagwi tongnai Tripura hani laibuma. Kusung kusung bisi horwi bubagra bai ha pusijak Tripura hani laibuma. Hayung mariwi Tiprasa dopha Tripura hani sinimung sinijagwi tongmani Tiprasa dopha tabuk kwmana phaising himwi tongo. Bwsa kwbangni buma bupharok tongthoino kwrwi wngtwi dophani bwsarok tabuk belai sibama bai sak sakni sinimung juda juda pharlaiwi khoroksa tei khoroksano yereng laijak, yasi sulaijak. Jorao kokno twi, jorao dophani sinimungno twiwi thangnai 70, 71 bisi romwi nukha dophani sinimung tribal, upojati, adivasi, songduk, giribasi, ST, jonojati. Tabukhe bolong kuthugo siyal pasatwi tei dolsa pasawi phaiukha, mung phalaikha Bonobasi. Bonobasini kokmang rwksakhe nukjago bolongo tongnai. January talni thangnai 20 salmario TTADC Khumulwng motor stand-o Tripura Bonobasi Gramin Mojdur Songho mungwi kaisa motha khawi press meet khwlaimani nukkhwna hani lukurok. Dopha hamkraini bagwi kaichiba samungno twiwi abo belai kaham kok, phiya dophani mung Bonobasi phalaimani abo gosinai maliya dophani lukurok. Aboni yakumo Facebook, YouTube channelni bisingtwi comment rok lukurok nugwino mankhwna. Nai naibaidi lukurok, Tripura Bonobasi Gramin Mojdur Songho sak sakno Bonobasi hwnwi sinimung rwmani mungsa lachima kwrwi hwnwi khuk permani. Chini ekta jinis chwng sob somoi muitu nama nangnai, hoito oneke question khaimano je Bonobasi hothat khe tamo biyangni phaikha tamo bo. Jehetu ADC ni chini 68% area no hilly ebong forest area, chwng nijini chwng Bonobasi hinna kunu lachina kok kwrwi. Chwng chini tamo porichoy obo ya, kok khai chwng chini borok tangwi o jaga no kwlaijak, chini borok tangwi develop wngmaya, tangwi aske 70 bochor chwng eki condition kwlaijak, obono twi chwng kam khainai tongo. Borok lachima kwrwi phano lukurok lachima bai, uanama bai tabuk siring tongliya. Kebo gosiwi nai maliya Bonobasi mung pharmani. Dophani sinimung swkamana naijagwi siring tongwi maliya Subrai Sualung Society ni kasku Prabhat Debbarma. Bo saka, trade union khlai mano, jesa phano mung rwui, phiya dophani identity no swkamawi ya, dophani mung no swkamawi mung ta rwdi. Tiprasa hani laibuma tongo, kusung kusung bosong romwi bubagra bai ha pusijak Tripura hani laibuma. Hayungo mung awai wngjak, sai sai bisi horjak Tripura dophani sinimung. Dophani sinimungo swkamana rwglak, tumung swkamana naikha hwnkhe bwskango kotor choba wngwi bachanai hwnwi saka Subrai Sualung Society ni kasku Prabhat Debbarma. Bonobasi Mojdur Songho. Abo actually Tiprasarokni je ekta bongni jatiyota ekta porichoy, aboni theke bishal ekta bikriti wngjak. Mojdur Songho Bharatborshoni ekta gonotontro rastro, biswo gonotontro rastro bo Bharatborsho kaisa bishal prithibini kaisa gonotontro rastro. Jekunu songothon khaimano abo ogrodhikar tongo chini. Phiyaba bo borok bai je songothon khaijak saimaya Tripura Bonobasi Mojdur Songho. Abo wngkha Bharatni kaisa Bonobasi kaisa songho bai khaijak, affiliated wngjak. Ha. Kintu Indian Trade Union Act 1926 mutabek jekunu borokno a jagao register khaimano hai se kok. Bongni affiliate wngna nangya hai se kok. Tabuk oro bishal ekta proshno khe bo, chini protibad khe bo. Tiprasarokni je tini mojdur je songho ba trade union chwng khainani dorkar tongo, Bharatni Juktorastroni je gonotontroni songbidhan bisingtwi khlai. Phiyaba borokni je ekta identity, borokni je ekta porichoy, abo kokhoni bikriti ta wngthung. Nwng trade union khaidi, kaham kok. Bharat Juktorastro chwngno swikriti rikha, chwng dhormo, borno, sanskriti, itihas prokash khai mannai, chini muchungtwi, chini porompora twi. Phiyaba emon ta khaidi je chini itihas jekhane bikriti wngnani. Tripura Adibasi Bonobas Songho. Bonobasi. Ari, abo ki ekta hasyokor, dukhojonok ghotna. Tiprasa ki Bonobasi? Tini oro press meet o nukha, Tripura Bonobasi Mojdur Songho hwnwi khaikha. Bai Lokhon, ba tini mwnai, ba tini nwng tini ani belai kheno sonmaniyo ani takhuk, nono ang koina muchugo. Nwng obo hai je jatini je porichoyo bikri ta khaidi nwng. Tiprasa je abo samogrik tini 12 lokho Tiprasa, 10,000 bosor Tiprasani itihasni kok tini nwng tini khoroksa borok nwng tini bikri ta khaidi. Nini buphani bumungwi, nini bumungwi bektigoto nini porichoy nwng songothon khai mannai. Phiya somostigoto, jatigoto bhabe nwng tini abo hai bikri ta khaidi. Tamungwi Tiprasa tini prithibi bo bishal ekta songkha, rajonyo sasito, royal bai tini porichalona khai phaijak Tiprasa tini rastro, jati gosti tini prithibi bo kwbangma jati tongma haino Tiprasa ekta jati, rajtontro bai sason khai phainai jati, boni ha, boni itihas, boni sanskriti mung basa tong thung Tipra jati. 1949, 15 October, abo wngkha chini red letter day of the Tiprasa people. This is on the day of the merge agreement before the Union Government of India, by the then Prince Regencies of Kanchanprabha Devi, between the Indian Union Government of India and the Prince State of the Tripura. Chwng aphuru merge khaimani. Merge khai chwng jokhon Bharatni prithibi o Tiprasa je ekta jati, Tiprasa je ekta rastro, rajyo, prithibi o bishal ekta shoktisali rastro sinjak tongmani. 1949, 15 October, a dini hoiteno tini Tiprasarokni je ostitto twrwk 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 bigridi wng phaikha. Tamoni bagwi hwnkhe BTC ni je chokranto, Okhondo Bharatborsho totha bortoman je Bangladesh ni Bangali jati Hindu Bangali rokni je bongni borokno chwng Tiprasarok manobik karone jaga rithani no Tiprasarokni ostitto bigridi wngmani karon ekmatro abo. Aboni bagwi bong tini rajnoitik, samajik, dhormiyo, itihas sob kichu bigridi wngkha. Kintu aboni swkang somogro prithibi bo Tiprasarokno ekta susasok jati hinwi sinijak tongo. Tini Second World War to League of Nation, sara prithibi o 106 ta rastro tini sovereign state wngthani Tripura kaisa sovereign state. 1940 rogo tini sikriti rijak, 1940. 1878 o British rok tini Tripura no independent rijak. Tini First World War wngwi tini League of, tini Great Britain 1878 o tini Tripura no sadin rikha. Aboni pore Prothom Biswajuddo o uncontrol wngmani pore Great Britain ni pore tini League of Nation kha. League of Nation o 106 ta rastro o Tripura kaisa rastro wngkha. Abo 1950, 15 October tini wngkha. Sei abo hai ekta sadin rastro jati no, Tripura jati no tini bonobasi hinwi je porichoy mani, abo nwng kokhoni rimaya takhuk. Nwng nini buphani bumungwi, nini dabarani bumungwi, nini bumungwi nwng ridi, ang apoti kwrwi. Tini somostigoto jatini bikri ta khai takhuk nwng. Khomotai lalsai, potni lalsai, sartho ni sengwi nini hajar bosorni Tiprasani itihas bwrwi ta khai takhuk. Nwng hai bohut soirachari, nwng hai bohut nubungsokota, sarthopor, nwng hai bohut kapurusota, nwng hai borok wngwi thangkha, wngwi tongo takbo. Jar karon tini Tiprasani hani bikriti wngkha takhuk. Nini protibad, tibro protibad, bikhop ang bwsao. Kokhoni nwng hai kapurusotani borokni bagwi Tiprasani itihasno bikriti ang khainai riglak. Ang Prabhat Debbarma, Subarai Solangni kaisa president, totha sara Tripura basi nono khainai riglak. Chini itihas tongo, chini ostitto tongo, chini porichoy tongo, chwng abo romwi narwknai. Nwng jekono songothon ridi, na kwrwi, kintu Tiprasa somosto jati, somosti gatok bisesyo, yani ki collective noun. Jati basok, a noun no nwng kunu porichoy ta ri takhuk. Rikha khai nini bagwi tibro protibad wngnai, tibro protibad. Nwng ri manglak. Nini phani bungwi, nini dabarani bungwi nwng ridi, songothon khaidi ang na khaiya. Bharat ni Indian Trade Union Act 1926 o sao, kunu din saya. Tini Bonobasi Mojdur Songho riya khai, o act o ri manglak hinwi kokhoni kunu din saya. Jekono bung ri mano chwng, nijini ichha. Takhuk, nini news o nukha ang, nwng tini YouTube je ribabe nwng declare khai rikha. Nwng unnoyon naio sao takhuk, nwng unnoyon naio. Tamni unnoyon nai nwng takhuk? Nwng sabo desher unnoyon chai. Lachina kok kwrwi. Tiprasa Bono Adhikar Ain 2005, Indian Forest Act 2005. Bon o bolongo tong tongnai. Bongni bagwi je adhikar rijakmani, abo bagwi bongni bonobasi hinani bagwi kunu bektigoto kwrwi. Takhuk, bonobasi Forest Dweller Act, bolongo tong tongnai. Nwng sai man takhuk, Forest Dweller Act je jaga khaijak kha reserve, 1960 TLR NLR go Maharaja Bir Bikram ni Tiprasa indigenous people mo reserve khaimano swbai rimani se abo takhuk. Abo beini babe parliament o bill pass khlai takhuk. Bharat borsho je Bidhan Porishod o 1960, 1960 o je TLR LR khaijakha, beini babe Tiprasani bhumi putra no tini bikriti khaimani Bangladeshi parliament ni member. Aboni bagwi chwng jani sakotwi kwthang thangtwi aboni protibad khainai. Takhuk Tipra Bonobasi Mojdur Songho sei porichoy, hazar bosor Tiprasani je porichoy itihas no nwng bikriti khaimani, taratari immediately uthon hadi, hai kai. Subrai Solong Society, 14 lokho Tiprasa siring siring tonglak, nwng hai tini jati drohi, borno drohi, nupungsokota bektini bagwi chini hazar bosor je sunam donno, aswk je kuchuk je jatini porichoy o prithibi ha sakao, abono sokma riglak. Chwng Tiprasa jati, chwng sason khainai jati, Bharat borsho bai phai chwng tini micro management upojati wngo, aboni chwng jati. America Great Britain bono chwngno tini guard of honor mari chini Maharaj Bir Bikram no Second World War tini participate wngwi. Abo hai chini sunam donno prithibi o chwng 184 king chalok phaikha. Abo hai tini jati kokhono nwng hai o nupungsokota sarthopor bai tini bonobasi, adibasi, upojati, aporji wnglak. Nwng taratari orosai hadi. Mono ani koimung, koya khai. Bwskango bishal tibro theke tibro songram, nini proti bikhobh bwchanai, jikono munglai kok chwng mono ruki bwchanai, chini porichoyno chwng mwthang narwknai. Nono obono koimung, dakti nwng rosani hadi, hai khe nini bwskango bishal ekta bipod tongo. Mujdur thaino, somosto Tripura basino ani koimung, chini hazar bosorni itihas no romna nangnai, phaidi chwng sochetonsil wngwi chini ek ek inchi ha kwmamano chwng rokha khainai, mwthang tubunai, Tiprasani jatino mwthangnai, musuk tei saino swmai tangwi, jekono munglai hok, ani bwkhao confidence mwthangnai, chini Tripura hano salsa chwng phiyokjaknai, yok sanai, ani biswas tongo, yoknai jekono munglai hok, mo asa biswas narwgwi, Tiprasani porichoyno mwthang rwnani o kokno jotono thani kwcharwi ani kisa kok samung mwthangkha. Joy Hind Tiprasa, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Khulumbai khe hambai jotono, khulumbai khe Tiprasa long live. Khorok sara charchi bwrwi bubagrarok bai ha pusijak Tripura hani laibuma kusung kusung bosong horjak. Sai sai swi bwlaio Tripura hani laibuma swijak. Kwrwngsao phano Tiprasani dophani sinimung Bonobasi hwnwi swijak kwrwi, nungnaibo kwrwi, sanaibo kwrwi. Tumung dakti dakti Bonobasi mungwi dophani sinimung rwmano norya hwnkhe phainai salo kotor choba wngnai hwnwi rakdama khwlaikha Subrai Sualung Society ni kasko.